Ouais, sa va, sa va. In Coco d'Or oubien ? Ah, mi romèrsi bien, ma la revni la, hein. Ah oui, parske la, fransman, moin la bien aprésié déza la mizik. Hein. É sé ke déza, ou la fé pou moin, lé super, la fine ariv in bon ti morso déza. Hein, hein. É gras a Dié. Lé bon, alor. La, nou mèt prop. Lé bon. Zordi, sa, nou fé la kuizine. Ouais, zordi, nou fé la kuizine, la, moin la mèt. La, dèk i ariv, koné bann demoun lontan, konm ou, dèk i ariv, mèt dori o fé avan, hein. Ah, dori, fo lé avan. Apré, nou rod le kari, mé le ri, fo lé avan, le ri avan. Parske sé li i tien anou, i tien anou debout. Lé bon, alor. Voilà. Ok. Hein, é apré, nou na le kuizinié la arivé, antré le kuizinié la arivé laba, hein. Ben, non, non, hein, sé pa li, sé pa li. Pa li, hein, lé bon, alor. Bon, ben, nou atann in not kuizinié va arivé in instan, parske sa fé in sivé, in sivé lapin. Lé bon ? Voilà. Ok, alor. Lé bon, ben, talèr, alor. Alé, alé, alé. Viv dan la dignité, isi la tèr, i na bonpé la jalouzi. Si ou la réisi, si ou na in gro loto. La, ou arivé. La, nou fé lé zoignon. Hein. Vit fé. Hein, vit fé. Apré, ben, konm di, nou lans anou dan la mizik apré. Hein, talèr. Pou linstan, la, sé ou lé okipé, la, mintnan, la, ou vèy anou. Hein, mi fé pa rien, sé zot ki fé, la. É la, ou la antrin donn anou la pèsh. Lé bon. Sé aou. Exactement. Voilà. Ben, mé i donn la pèsh, mèt pa sa pa dedan, hein. Non, non, ali, fo sa, ot shoz a pa mèt dedan, hein. Ouais. Ben, pou ke poison i bèk, hein. Oui, bien sûr. Lé bon, alor, ok. Bon, mi revien in instan. Alé. Kan mésyé le kuizinié i ariv. Koman i apèl mésyé le kuizinié ? Michel. Michel. Kan Michel i ariv, alor, hein. Michel la fine arivé, hein. Ben. Ben, sa, le kuizinié la arivé. Hein ? Koman sa va, mésyé le kuizinié ? Sa va, sa va, Michel. Sa va ? Ouais. Ou na in zoli tablié. Ah, mèrsi. Bon. Sa, sé parèy, bann sèrpan i ipnotiz lé zié. Sa, tablié la, rogard, si mi fé in gro plan konmsa, la, ou voi. Hein ? Oui, je... Sé madam la, ousa ? Ben, la shoizi. La shoizi, alor, lé bon, alor, ok. Hein ? Hein ? Ou na in zoli tablié. Hein ? Ah, ou pran in ti a karo, é ou na in gran karo. Mé son karo lé brizé par in triang. Hein ? Bref, an tou ka, sa fé in sivé, in sivé lapin. In sivé lapin. In kréol. In kréol. In sivé lapin la Frans. Ouais, pa in lapin moutard, pa in lapin sashèr. Non, non. Le lapin la pa été sashé, sa. Non, mé élevé. Le lapin osi, li èm pa moutard, li. Hein ? Ben, li di aou mèm, li vé pa moutard. Li vé pa moutard. Ben, néna, li fé avèk moutard, la, mé konm li, la, li fé sa a la kréol, lé super. Lé bon, lé bon, lé bon. Nou voi le lapin la, sa la fine koup ali, sa fine ashé. Oui, é sa, ah, a pé pré 4 kilo. Ah, ben, lé bien. Pou 10 pèrsone, oui, 10 pèrsone. Mi poz aou la késtion ke banna la poz amoin se matin. Oui. Koman di konmsa, sa fé lapin. La di amoin, èske i mèt la tèt, mèt pa la tèt ? Non, mi mèt pa la tèt, moin, mé la, mon frèr la di amoin mèt la tèt dedan. Ah bon, la mèt la tèt dedan. Normalman, i mèt la tèt dedan, parske le méyèr lé la, le gou. Le gou, té, le gou. La, nou sé koi, hein, nou sé koi, la, le gou, té. Lé bon, alor. Ouais, ouais. Bon, ma lès la tèt pou ou, hein. Hein, lé bon. Ouais, parske nou néna bonpé i manz pa la tèt. Té la, Christian ki lé laba, o fitir bar laba, atann kozé, la di konmsa, i manz pa la tèt. Ben. Lé bon. Ben, donk, zot i prépar zépis, na tomat, na lay, na zoignon. Tomat, lay, tomat. Ah, sa, ou fé in rougay tomat apré, ou ? Rougay tomat. Ah, ben, bon, ou fé in ti rougay tomat, alor. Hein ? Lé bon, alor. Hein ? Une sauce, plutôt une sauce zoignon, mi kroi. Hein. Parske lé tomat, la, on diré la rès, Mé néna tomat isi. Ah, dakor. Tomat, na tomat isi, hein. Hein ? Voilà, lé bon. Zot... Si kouto i koup pa bien, si kouto i koup bien, mèt ali dan la li, koi. Mé néna kouto i koup bien laba, ou pé pa ti rodé. Ah bon ? Ben, lé bon. Ben, atann, mi rod inn pou ou, hein. Lé bon. Mi voi ou la amenn konbava. Konbava, sé pou le rougay oubien pou romèt dan lapin ? Rougay tomat. Rougay tomat. Rougay tomat, dakor, rougay tomat konbava, alor. Na dé fèy de konbava osi, isi, o ka ou bezoin, hein. Lé bon. É sa, sé in kari ou fé konm in sivé kanar, konm in sivé zoi, voilà, parèy, parèy. Hein. É la viann de lapin, la, hein, i fo fé kui ali bien osi, fé sézir ali bien avan, oubien pa bezoin ? Non, ouais, fo bien fé rovnir ali dan marmit, bien rouzir. Lé bon. Ben, nou va voir sa dan in instan, alor. Hein ? Ok. Lé bon, alor. Ok. Lé bon. Avan, pou konèt in ti pé lékip lé la, la, hein, nou sa oir azot shant in morso. Lé bon ? Dakor, lé bon, ouais. Hein ? Nou shant in morso. Apré, nou rovien. Lé bon ? Lé bon, dakor. Le tan ki prépar tousa, le tan ki fini repas kouto osi. Hein ? Ou la amenn out mashine pou repas kouto, tout, tout. Ah oui. Mé sa, sé in kuizinié gagné, sa. Gèt sa, ou la vi sa ? Oui, li marsh avèk tout sa lafèr, li, Toto, kan li arivé, té la kashèt, li, hein. Parske Toto na son tirpoin, li, hein. Ah, tirpoin. É li kashèt son tirpoin. Tirpoin i pas pa si kouto, i glis. I glis, ouais, di ali talèr. Ouais. Mèt pa in ti pé dolo, non, pa bezoin. Non, pa bezoin. Pa bezoin, konmsa, lé bon, alor. Sa i lé bon. Bon, ben, sa shant in morso, hein, avèk tout lékip, apré nou rovien talèr. Lé bon ? La vie n'est plus comme avant, mais surtout, tout a vraiment changé. La vie n'est plus comme avant, mais surtout devient difficile, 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 difficile dans la vie, difficile, Sé k'a toi tout sèl. É poukoi tu as le mal de vivre et de vivre dans la jalousie, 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 jalousie la détrui ton proshin. Jalousie, jalousie, jalousie la détrui nout fami. Jalousie, jalousie, jalousie la détrui nout vi. Sa dan lo pilon, sa la mèt la. Jirof, lay, sèl, i mank amoin lo poiv. Lo poiv, atann, mi donn aou lo poiv, alor. Mèrsi. Hein, lé bon. Dan pèrsi, mèt touzour, dan pèrsi, la, sivé, mèt touzour pèrsi. Touzour, bin oui. Mèt pa kotomili dan sivé ? Non. Non. Dan lo sivé, kotomili ? On ne sait jamais. Non, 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 kotomili, pétèt dan lo rougay tomat. Ah, ou mèt dan bishik, ou, kotomili ? Mèm pa. Hein ? Ou ri ou, Michel ? Hein ? Mèm pa ? Oté, hein, la pi malbar tro, konbien la si la tèr la, hein ? Gèt sa, té. Hein ? Lé bon, alor, lé bon. Michel, la, ou zamé ou kotomili dan lo kari bishik ? Ah bon, non, pa mal. Apré, sé vré, sé kan son gou, hein. Ah, lé bon. Voilà. Sé vré ke lé pa tro malbar, malbar. Non, non. Ouais, bon, sé pou sa, alor. Par kont, shak zèrb vèrt néna son kari. Voilà. Hein, dakor. In kari poison. Poison. Ou mèt kotomili ? Mèm pa. Non. Mé zot i mèt kotomili dan koi, alor ? Donk, sé masalé ? Bin, moin, mi mèt, moin, mi trouv lé bon, moin, parske alor, dan in bon, néna in pé i èm, néna in pé i èm pa. Ah oui, i donn in bon gou, voilà. Lo gou lé pli o top. Pi kan sa i ariv dan lo palé, la, sa i désann tousèl. Hein, normalman, lé konmsa. Lé bon, alor. Bin. Ok, lé bon, lé bon. Hein. Mé bon, nou rèspèk, hein, é si i mèt pa, hein. Zoignon vèr, ou mèt dan koi ? Alé, lé inivèrsèl, li mèt dan tout zafèr, li. Voilà, zoignon vèr, ou pé mèt zoignon vèr, ou pé mèt dan tout zafèr, hein, voilà. Bon. Ant zoignon vèr, pèrsi é kotomili. Voilà. Hein, lé troi zèrb vèrt, néna. Kotomili dan lo rougay tomat, lé bon, hein. Ah bon ? Ah si, nou la déza manzé. Kotomili, oui, dan lo rougay tomat. Ouais, bon, dakor. Mé dan lo kari bishik, zamé. Ah, bin, lé bon. Ah, pou konm mi di, sé ke na son gou, hein, labitié, ah, konm labitié, shak pèrsone labitié fé son fason. Ouais, ouais, ouais. Lé bon, la. Hein, ou té vé pa in miksèr ke lo pilon, la, ou préfèr pilon, voilà. Ah, méyèr, méyèr. Hein. I paré ke lo gou i resor myé dan lo pilon, parske lo bann zingrédian, bann lay, tousa, lé krazé, hein, é lé pa ashé. Kan lé ashé, la, hein, on diré mèm si kan li fine mor, la, li lé strésé, apré, kan li ash ali. Alor ke kan li pil ali, la, li dégaz bonpé plis de savèr, hein. Bin oui. Lodèr lé pli for osi kan ou ékraz, hein. Pli for, pli for. Alor ke kan ou koup, hein. É apré, kan ou koup, la, ou na sak i apèl loksidasion osi avèk lo kouto. Oui, oui. Hein ? Alor ke la, dan lo pilon, la, sé galé kont galé, lé toutafé natirèl, sa. Hein ? Pé dir sak i lé, lasié di kouto lé pa natirèl, hein, li lété transformé. Ah, oui. Konm on diré an bon fransé, manifaktiré. Ouais, bin. É bin. Tomat laba, la, vin, non, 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 tomat laba, dan, apré, ouais, sé bon. Sé pou oir la marmit ki fé. Ouais. É la, ou la pa asézoné rien, la, hein ? Non, non. La, sir, hein ? Oui, la, sé pou fé revnir lo lapin. Fé revnir lo lapin solman. Voilà. Hein ? Ah oui, lo marmit lé asé gran, alor. Ah oui, bien. Sé bon. Lo foi, lo foi. Ouais, sa sé lo foi. Hein, lo foi, lo foi lapin. Bin, lo foi, parske li lavé foi. Ah. Sé pou sa li lé foi. Ouais. É pétèt ke la, mintnan, i sera a koté, parske défoi, kan ou la foi la, hein, ou pé manz out foi avèk dé grin sèl, hein. Bin oui, avèk dé grin sèl, mé sa va, i pas bien osi. I pas bien osi. Mé solman, i fo avoir foi. Fo avoir lo foi. Dakor. Voilà. Bon, alor, ok. É sa i va èt an dernié, sa, parske li kraz, li, sinon. Bin, parske li kraz. Ouais, li kraz, li, hein. Oui. Fo mèt an dernié. An dernié, sinon i fé, sa sera la soup, bon. Ah, sera la soup. Ou va pèrd ali dedan. Ah, oui. Li komans blanshi, la. Ouais. Donk, ou blanshi ali solman, oubien sinon, ou fé kui ali in ti pé ? Non, mi rouzi ali, ouais. Ou rouzi ali bien, hein. Voilà. Dakor, hein. Koman, par égzanp, non, sa, mi di pa an, oui, mé bien, mi di pa an dirèk, sa. Ah, ou na la foi. Oui, la foi, la foi, sé osi kan ou vèy lo lapin kuir. Sé la ou na la foi ankor plis. Ah bon ? Ouais. É apré, ou kroi sa fé konmsa, ou ? Ah, sa sé in blag, ou na la foi an li, ou non ? Ah, moin, an li, ah, an li, non. An li, non, an li, oui. Ah bon. Mé bon, ah, ou pran lo bra, ou, hein ? Ah, moin, ah oui, mi donn in koudmin pou azépis. Ah. Azot i fé kui, koi. Ah bon, dakor, alor. É mèm kan ou mèt out zépis dedan, marmit sera pa tro pti, non, lé bon. Non, oui. I paré ke pli le marmit lé pti, myé sé, parske na plis de shalèr kondansé dan la marmit. Bin oui. Ouais. Sé pou sa ke Toto i èm bien fé kui manzé dan in ti marmit, li. Oui, oui. Ouais. Marmit lé méyèr. Ali, in ti marmit, li, bin. Bin. É ou kroi zistoir, banna i di konmsa ke dan vié marmit, sé ki méyèr manzé la ? Non, mé apré, sé bann, sé in dikton, sa. Voilà, dikton, sé in dikton, pa vré ditou, sa, zamé. Parske si ou vé pa manzé la, ou pé pran le vié marmit, hein. Banna di sa dan le sans, sé bann fanm, sa, dan vié marmit, sé bann, ah, bon, la. Dakor, donk i vo myé avoir in vié madam k'in jenn madam, alor. Ou antann mésyé Michel. Vié marmit, sé bon kari. Hein ? Bin. Hein, ou antann mésyé Marie, hein ? Bin. Mé bon, atann, va gout kol kan va ariv la kaz aswar, ou, hein ? Mé bon. Bon, mé la, sa ou fé revenir ali, alor. Alé. Lapin la, gèt dolo. Fo anlèv in ti pé dolo. Lapin dolo. Sa, sé in lapin dolo. Mé lapin lé fré, sa. Bin. Bin. La osi, èl va lès in plato, la. Bin oui, avèk lé zépis, sé li ki zoué. Bin. Li na le pli bo rol, hein. Exactement, sé sa, oui. Hein ? Zoignon avan, moin, hein. Oui, oui. Touzour zoignon avan, hein. Zoignon. Bin. Ah, sé a lansièn, hein, tu mets dans une petite assiette, mé la tout zépis, la. Ah, oui. É apré, i mèt o fur é a mezir, hein. Ouais. Sé shouèt de voir in kuizinié fèr sak la lé antrin fèr, zis pou nou manzé par la foi, avèk la foi. Oui, voilà, voilà. Lé tro super. Hein, voilà. Nou va finir par devenir kroiyan avèk ou, hein. Ah, bin la, hein, ékout. Kroi, mi koné pa tro koi, mé an foi, oui. Ah oui, bin, la, défoi, nou manz le foi. Mé défoi osi, i fé froi osi, i fé atansion. Mé défoi osi ke le foi lé pa bon, hein. Oui, parske i fé froi. Hein. Bin, sé sa, nou, la, konm la, li tourn. Hein. Va devenir sho. Mé pa toultan li tourn. Défoi li tourn. Voilà. Ouais. Ouais. In instan, sa i razout le foi osi. Dakor. É la. Ouais, sé vré. Sé vré. Oubli pa le foi. Ah oui, le foi, sé la fin. Hein. Bin, sinon, kan bon mèt le vin, mèt le foi dedan. Hein, kisa sé madam la ? Avèk in shapo la, arivé konmsa, dousman, konmsa la. Hein, bonjour, bonjour. Salut. Ou lé bien ? Ça va et toi ? Lé bien, lé bien, lé bien. Bah, super, hein, écoute. Bon, mé mi lès aou alor. Oui. Hein, parske la, ou sa makiy aou la. Voilà, la, ou sa mont dan le ti kabane anlèr laba la. La, ou sa makiy aou, ou sa ranz aou la. Voilà, on se retrouve juste après. Ou té koné pa moin, sa ni fé moin ou la ? Ah ben non, ben si, franchement, à force, mi koné aou par cœur. Ah ben bon. Tu vois pas que j'ai fait exprès d'arriver sans maquillage ? Comme ça, ouais, à cause un petit peu plus. Non, t'es pressé. Voilà, c'est ça. Bon, alé, mi lès, mi atann pa ou, hein. Mé bon, alé. Eh ben, tout lé laba. É le lapin i avans mèm touzour avèk lé zoignon dedan, lé zoignon k'ou fé bien kui an avan. La, lay, la, lay, lay osi, ou la razout dedan, la, antretan. Lay, avèk poiv é zirof. In ti pé poiv é zirof, hein. Voilà. Sé bon. Ah, i komans. Ah, lodèr, hein. Ah, lodèr i komans monté. Ouais. Hein, hein. Ou la vi koman lodèr i mont, la ? Ah oui. Tomat, konmsa dedan, hein. Voilà. É la, le fé... Dan le sivé, mèt pa bonpé tomat, sa. Non, non. Le fé lé puisan, par kont, hein. Le fé lé tro puisan. Ou pé bès in ti pé, non ? Ah, bésé, ouais, bésé. Ah, la, ou la bésé, sé vré, hein. Son fé lé puisan, hein. Hein ? Lé normal, sa. Sa i fé kui in kabri antié isi le fé la. Ouais. Ben, in instan, sa fé in ti pork, ou. Hein ? Eh, fé masalé kabri, sa, non ? Ben, in kotomili dedan, hein. Ouais. Ah, parske talèr la di amoin konmsa, li mèt pa kotomili dan le bishik osi, li. Ah bon ? Hein ? Ben, li mèt mèm pa dan le poison, li, hein. Ouais. Li mèt dan le masalé. Ouais. Ben, lé bon, masalé kabri. Bon, talèr nou va oir kosa i fé. Lé bon ? Ouais. Lé bon, alor. Ok. Voilà. La, son tin lé ankor la osi. Hein ? Sé lokazion ou zamé de mèt ali tout de suit. Voilà. Voilà. Apré, mèt dé ti vèr dolo, zis pou fé in pé tomat, voilà. Voilà. Mèt pa safran dan le sivé, non ? Non, i mèt pa, non. Mé bon, i mèt pa. Non, non, non. Bon, dakor. Sé in sivé de koulèr, in ti koulèr noir, rouz, hein. Sa mèt safran dedan, sa ni. Ouais. Donk, ou koné ke rouz é zone, i devien vèr. Voilà. Hein ? Donk, apré, nou nora in sivé vèr. In sivé vèr. Ben oui, si ou mélanz du rouz èk du zone. Ah oui. É la, ou razout le vin dedan, hein. Oui. In vin royal, hein. Nou fé pa piblisité pou vin royal, hein. Non, non. Mé sé in vin tradisionèl. Sé le méyèr. Ah oui. Ah, ou kalkil si ou kashèt de bon, li koné pa. Hein, di amoin, akoz de vin, le pri de vin royal, konmsa, la ogmanté, konmsa. Ou la vi koman la, sou kont 4 euros 50, prèsk 5 euros. Ouais, la, tout, hein ? 5 euros, hein ? Ah, oui. Ah, ouais, ouais, ouais. In boutèy la, sé ? Non, mé la, konm la 4 kilo lapin. Ouais. Moin, 1 lit é dmi. 1 lit é dmi. Voilà. Ah, bon. Alé, mintnan, sé ou ki rajout 1 lit é dmi. La. É la, ou sa kouv ali, ou sa lès ali kui, la. Voilà. Ouais. Bon. Sèk, la ? Ouais. Fo bien, fo bien sèk. Ah ouais, sa va bien. Bin, lé bon. La, mintnan, fo atann, hein. É a koté, banna, zot i fine prépar in rougay tomat, zot la. Hein ? La, nou, zot, rougay tomat lé la, la, sa, rougay tomat o kouto, sa, alor. Bah oui. Mèt pa dan pilon. Ah non, hein. Tradisionèl, sa. Tradisionèl. Tradisionèl. Mé bon, alor, OK. Bon, bin la, an atandan tout i lé kui, mé la, zot alé fé in pé la mizik, alor. Oui, hein, oui, apré, va revenir apré pou manzé, pou finalizé tout sa. Dori, dori lé o fé. Bah oui, dori lé pré, la. Bin, dori lé pré. Lé pré. Bin, lé bon, alor. Bon, OK, alor. Alé, talèr. É papa, kan mi lèv 4 èr matin, mi donn mon do solèy, moin gingn mon bann bonbon. É papa, kan mi lèv 4 èr matin, mi donn mon do solèy, moin gingn mon bann bonbon. Sé gras a Dié, si moin na la fors. Sé gras a Dié, si moin na la santé. Dié la di anou, viv dan la dignité. Isi la tèr, néna bonpé la jalouzi. Si ou la réisi, si ou na in gro loto, tout demoun i rod koman ou la fé. Mi voi pa kan mi lèv 4 èr matin, donn mon do solèy, moin gingn mon bann bonbon. Mi voi pa kan mi lèv 4 èr matin, donn mon do solèy, moin gingn mon bann bonbon. Sé gras a Dié, si moin néna la fors. Sé gras a Dié, si moin néna la santé. Sa fé le grin ? La, mi rousi lé zoignon avèk lay. Ouais, avèk in ti morso de tin dedan. In ti morso de tin, zis pou donn in ti... Poiv osi, ou la mèt dedan ? Voilà, in ti gou spésial, épi konm di... É apré la, nou la fé bouyi le poi déza. Le poi, oui, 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 déza. Le poi, la fé bouyi dopi an avans. Oui, oui. Hein, dopi an avans, hein. Voilà, é la, ou la dedan. Bin la, mi sa larg ali dedan. Dousman, pa tro vit. Voilà. É la, kan la marmit i fé tcha konmsa, la, hein. Ah oui, ah oui. La, lé bon, li, la. Ah, la, i fo manzé apré. Ah, la, lé gayar, la. La, é sa, la, konm li lé déza pré-kui, la, donk zis le tan de machin. Voilà, la, ou mèt in ti pé safran dedan, hein. Toujour le safran an dernié. Le safran dedan pou ke dan la, in ti pé la koulèr. Voilà. Sinon, li lé in pé tro blèm. Ouais, ouais, parske... Sé sa. Excusez-moi, mais Ah. Voilà. Eh, apré kisa la di konmsa, li té fé malbar si le bor. Alé. Li té fé malbar osi, hein ? Ah oui, oui. Gard safran la mèt konmsa la. Ou voi ? Hein ? La, in ti pé dolo osi. Le ji du poi ke lété bouyi la vèy avèk in ti pé dolo dedan. É la, li donn ali son afèr. Alé, la, son siro zanana. La, lé mi reboush le... Son siro zanana. Ou koné siro zanana, ou ? Si, si, koné, oui. Eh bin, voilà. Eh, siro zanana, moin, mi antann parlé toultan, mé mi la zamé tro koni kosa i lé. Mé, ah, lé jenn... I vé dir ke lé bon, sa, non ? Donk, i vé dir siro zanana, lontan té bon, sa, non ? Bin oui, voilà. Ah, sa lé dou, sa, té, sirtou kan ou néna siro zanana a koté ou. Eh. Ah, siro zanana a koté ou ? Ouais, voilà. Ou té koné ousa ? Ou té, bon, Michel, bon, nou sa va, bon, nou sa va. Non, non, non. Ali dékone, li, hein. Ou té, la, nou parl d'in bon afèr. In ti mo gaté, kan la shapé. Hein ? Eh bin, alor, in ti kouvertir péi, koi. Voilà, bin la, i fo sa dan la vi. Ouais, ouais, ouais. Ah. Apré, li di konmsa, mi yèm, mi yèm, mi yèm. Ah, sé pou sa ou di Bondié la di anou. Ti morso la, lé bon. Sa shanson, Bondié la di anou. Viv dan la dignité, isi la tèr, néna bonpé la jalouzi. Si ou la réisi, si ou na in gro loto, tout demoun i rod koman ou la fé. Li voi pa kan mi lèv 4 èr d'matin, pou donn mon do solèy, pou moin gingn mon gro konfor. Li voi pa kan mi lèv 4 èr d'matin, pou donn mon do solèy, pou moin gingn mon bon konfor. Sé gras a Dié si moin néna la fors. Sé gras a Dié si moin néna la santé. Bouzé ! Ok, té, mé la. Mé bon, hein. Mé 4 èr di matin, la, la pa tro solèy, non ? Non, bin, solèy, la. I di, oh, kan ou komans. Ou lèv avan solèy, li. Oui. Kan ou lèv avan solèy, ou lé sir de réisir. Ah bon, voilà. Parske le monde appartient à ceux qui se lèvent tôt. Bin, a in moman doné, ou na la parès. Ah, oui, exactement. Ou lèv révèy, la pa de révèy, kok. Bin, la, na défoi, lo kok té shant in kou. Bon, mé la plipar di tan, li té dan marmit, mé té shant pi. Li té dan marmit tro tar. Ah, bin ouais. Bin, sa gard dan marmit osi, konmsa, néna laba, moin, la. Hein, té fé gro plan si zot dé. Oui. La lé bon, hein. La lé bon, hein ? Bin, 2 minit. Ankor 2 minit ? Mé bon. Atann, ma di Julie vien oir in kou. Hein, ou déza vi madam avan é apré ? Talèr ma vi aèl avan. Avan, apré, lé parèy mèm, hein ? Bin oui, atann. Nou lé bien mèt in ti toush de koulèr si nou. Sé inportan. Ah, ouais, ouais, ouais. Voilà, voilà. Sé sa. Bling bling. Bling bling. Ah, sé la vi, hein. Alor, la osi, i fo bien bling bling. Atann, oh, di amoin. Ah. Félicitations pour tout ce que là tu fais. Hein ? Pour les Réunionnais, pour les artistes réunionnais. Félicitations. Ah. Ah non, il y en a pas beaucoup. On a besoin de ça aussi. On a besoin de montrer que nou na dé potansièl, nou na dé pèrsone ke lé la pou relèv nout kiltir. Donk sé inportan de lé mèt an valèr. Voilà, voilà. Hein, ou la vi sèt kiltir de lapin ke nou néna la ? Oté, sé in ti kari lapin. Ou koné le lapin trè fransé, hein ? Avèk le lapin chasseur, le lapin à la moutarde, é tout sa. É la, zordi, le lapin lé devenu osi in pé kréol, isi, lé bon. Eh ben, bien, tout le temps, hein, tout le temps. La, si ou fé pa atansion, li koz kréol osi, li. Le lapin. Oui. Ah, ben. Ce matin, un lapin l'a tué, un, kosa li la tué ? Un chasseur. Un chasseur. Oui, c'est un lapin qui tue le chasseur. Non, non, un chasseur. Un chasseur. Un chasseur. Un chasseur. Ouais, bah non, mé li devien kréol, donk li di la, chasseur. Un chasseur. Ah, ouais, ouais, ouais. Chantal Goya, li doi retourn ali laba, la. Lé bon. Mé bon, kréol mèm, li di kosa sa ? Ah bon, lé bon. É la, la fini la, alor. Lé bon, alor, poz ali ladan. Hein ? É la, koman ou va aroz ali la ? A kèl èr i aroz ali avèk le pèrsi la ? Pèrsi, ouais. Ouais, parske banna la di, ant le pèrsi, le kotomili, lé zoignon vèr, chak pla néna son feuillage adéquat. Ah bon, alor. Voilà. Hein, ma apèl sa talèr son zèrb vèrt, moin. Son zèrb vèrt. Son feuillage adéquat. Voilà, son feuillage adéquat, hein. Mé la, pou sa, mi sipoz ke se sera le pèrsi ki sera de rigueur. Ah ben, n'est-ce pas, hein ? Oui. Dakor, lé bon, alor. É la, i mèt tout de suite dessus, regard. Regard, hein, un grand plan dessus. Voilà. Et c'est ça le plus gaillard. Là, le lapin, et ça, c'est comme le peintre qui, avec son pinceau, il finalise le tableau. Tout à fait. N'est-ce pas ? C'est une belle couleur. Voilà. Ou la vi koman ma bien di, hein ? Oui. Hein, ma bien di sa. Ma bien di sa. Ah, ben, joli. Le lapin, on a la foi. Et à quand le vernissage ? Ben, bientôt, c'est pour bientôt, j'espère. Du plat, hein ? On va faire une exposition du plat. Voilà, voilà, hein. On met un petit prix à côté, hein. Eh ben, tout petit, en blanc, là, sur le côté, comme ça, hein, voilà. Oublie pas la signature. Michel, oublie pas la signature, hein, sur ton tableau, hein. Faut signer, hein, sur le tableau, hein. Oui. Ah ouais, parce qu'un tableau qui est pas signé, là, il vaut rien, hein. Parce que imagine que demain, après, il trouve que ce tableau-là, il vaut de l'or. Mais s'il est pas signé, il connaîtra pas que c'est où. Picasso a été connu comment ? Parce qu'il a signé son tableau. Voilà. Hein ? Voilà. Ok, ben, lé bon. Ben, an tou ka, mèrsi bien, la fini, hein. Hein ? Ok. Ben, voilà, le pla la fini. Parfait. É vien voir in ti koté la. Alon, alon, alon. Konmsa. Le petit grain qui mijote. Non, le grain, il est cuit. Le grain lé kui. Le grain lé kui. É oui, son grain, koman lé zone ? Ah, lé zoli, une jolie couleur. Madame, isi, lé in pé malbar, mèt in pé safran ladan, hein, bien entendu, c'est ce qu'il faut. Bon, ben, konm di le granpèr, lété malbar. Hein. Le granmèr té kafrine. Hein. Eh ben, ou koné. É la sort in kréol. Apré, la sort in kréol. Le kréol, lé pa... Non. Eh, ou koné ke rouz avèk zone, i devien vèr. J'ai entendu tout à l'heure, c'est... Ah bah, c'est vrai, c'est vrai, en plus. Oui, bah alors, kisa i koné tout nuans, lé bon, hein. Oui, lé vré, c'est vrai. Hein, et puis les goûts et la nature sont dans, non, les goûts et les couleurs sont dans la nature. Bien sûr, bien sûr. Hein, voilà. Ouais. É konm nou fé parti de la natir. É la, nou fé in bon afèr shé mésyé Coindin. Voilà. Mé bon, ok alor. Alor, sé la ke sé bon. Sé la k'i fo avansé, sé la ke sé bon. Voilà, sé la ke sé bon. Oh, in ti koukou à David. Parske la, sé la ke sé bon. Coucou David, c'est là que c'est bon. Ouais, David Louisin, mais plutôt David qui a le bar au bord de la mer de Saint-Paul, qui nous a invités à plusieurs fois, que tout le temps nou gingn parlé, nou profit fé in ti koukou. David, c'est là que c'est bon, le restaurant, c'est là que c'est bon. Qui se trouve sur la plage de sable noir de Saint-Paul, en pleine ville. Ou la tout di. Voilà, exactement. Bon, ben, alon voir in ti kou banna, non, André ki vien d'arivé. Alon, alon, alon. Alon, alon, in ti kou, alon, alon, alon. Ou la vi, Toto, sa fé in kuizine. Toto, sa fé son ti steak de porc. Un steak de porc, voilà. C'est ça. Hein ? É ali, bap, bap, li, vit, bon, hein, bap, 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 bap. Vite fait, bien fait, comme il dit. Ouais, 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 voilà. Toto, alor. Gout in ti pé. Hein. La boush lé fin, in pé. Hein ? Donk, bin, li koz pou moin, ya. Ma di konmsa, mi yèm pa tro la pat. Mé moin osi, ma di Toto. La pat i rod dé morso. Ah, moin, kan ma arivé, ma di Toto, qu'est-ce que tu as fait cuire ? J'ai dit, il m'a fait du steak de porc, j'ai dit, c'est parfait. Voilà. In ti steak de porc, hein. Fé frit, i mèt in pé de tin dedan, in ti pé de sèl, in ti pé de poiv. Ouais, sa pa mèt de lay, rien du tout. Non, rien, rien. Lé bon, ya. Lé bon, ya. Vitman, vitman. Sé bon, sé rougay tomat bien for, Toto. In ti krèm, in ti brèd. Ba, in rougay tomat, banna la fé, a koté. Té la fé an plis, ok, ouais, ouais, Michel la fé avèk son ékip, ba. Ah, ok, ba, super. I paré ke zot la fini fé le rougay tomat. Le rougay tomat lé la, la fini fé le poi. Le grin la fini fé. Ah, le grin lé la, i kour, le grin i kour partou. Oui, tout la fini la, alor. Tout la fini. Tout la fini. La, nou lé parti pou manzé, nou lé a lèr, la, regard, 1 èr la, pankor nou la fini. Sé sa. Ah, lé bon, alor, bin, dan in instan, nou manz, alor. Oui, bin oui, poukoi pa. Bin voilà, voilà, voilà. Voilà. Mé konm koi, nou lé dan le timing zordi, hein. Nou lé dan le timing. Nou lé dan le timing. Lé bon. Parfé. Ok. Mèt in vann. Voilà. Ah, lé pa grav, i pas dési, sa. Voilà. Ou voi pa koman bann vann la lé noir, i vé dir ke li la fini itilizé pou sa, mèm. Eh oui, sé pou. Mèm si lé noir, i fé in ti pé malbar, mé lé bon. Bin, mé lé bien zone, le poi, hein. Lé bien zone, mèm. Lé bien zone, hein. La, ou lé kontan. Mi yèm bien. Ah, parske Julie i yèm kan na safran dedan. Ah, dakor. Oui, mi koné, mi koné. Banna la fé plézir aou la, hein. Fé plézir amoin ankor in pé, hein. Oui, voilà, lé bon, lé bon, lé bon, lé bon. Ok. Mais non, c'est négatif. D'accord. C'est du froid. Pourquoi c'est négatif ? Parce que c'est le froid. Le froid est toujours négatif, c'est un froid négatif. D'accord. Bah oui. Ah, parce qu'il y a le froid positif aussi, hein. Au-dessus de 0 degré, c'est un froid positif. C'est un froid positif, tout à fait. Les 1, les 2 degrés, c'est du froid positif. Bien sûr, parce que quand il fait 3 degrés en France actuellement, là, ben, la fré kok laba. Bah, on est dans un froid positif. Ouais, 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 ouais. Voilà. Et pourquoi nou di sa ? Parce que, enfin, nou tien à remercier Océanique Froid. Merci à Océanique Froid. Parske banna la dépann nout machine à glaçons en un instant, en moins de 10 minutes. En un instant, voilà. Et alors que pendant un certain temps, on était quand même bloqué, donc c'était problématique pour nous. Ouais, ouais. Ben, merci à zot, hein, d'être venus et d'avoir bien arrangé la machine. Alors, Océanique Froid, si zot i vé fé réparation du froid ou bien la clim, hein, notamment. La clim aussi. Hein, Océanique Froid, voilà. Banna la instalé du côté de Saint-André laba. Numéro, mi koné pa, mé zot i sava Océanique comme l'océan. Et le froid à côté. Sur Facebook, sur Internet, vous trouvez quoi ? Voilà, on va trouver. C'est bon ? Hein ? Ok. Ben, merci bien, parce qu'au moins, comme ça, nou na glason mintnan. Ah oui, ça, c'est sûr. Parce que depuis 6 mois, nou na pa glason. Ou koné poukoi ? Akoz in ti tiyo boushé dèrièr. Kan mèm. Voilà, voilà. Mé bon, ben, sa manz in instan, parske la, tout banna, nou la fini, la. Hein, la, tout banna lé la, i atann solman ke tout, lé bon, lé pré, bon. Toto di konmsa, son steak pork lé pré. Lé bon, ok. Ben, lé bon, ben, nou sava in instan, la. Alé, alé, ben, na Chloé isi, rozoinn anou. Chloé, koman i lé ? Bien, é ou ? Sa va, ou mèm ? Oui, sa va. Hein, ou na touzour bann linèt karé, la ? Ouais. Hein ? Fé 2, 3 moi, la. Hein ? K'ou la ashté Madagascar. Hein ? Li la ashté sa Madagascar. Ou la pa ramèn pou moin, hein ? Ah, bon. Les autres n'étaient pas trop, trop jolies. Mais celle-là, c'était le meilleur. Bon. Ben, linèt karé. É ben, linèt karé, sété, voilà. Non, non, parce que la semaine dernière, nous avons reçu, enfin, la semaine dernière, il y a quelques semaines de cela, hein, ah, comment il appelle encore, mi rapèl pi, yo. Le monsieur était tout de noir, vert vêtu, hein, li apèl, ben, sé li ki na, i fé dans tout le monde anba, Saint-Denis, laba, Sainte-Clotilde, é lé zinpo, i voulé, oui, forcément, lé zinpo té voulé prann son bâtiment, é donk la, mintnan, sé bon, son bâtiment a été sauvé. Voilà. Ismaël Aboudou. Voilà, ah, ok, coucou à Ismaël Aboudou avec son lunette, un côté carré, un côté rond. Ouais. Voilà. Tu connais Ismaël Aboudou ? Oui. T'as entendu parler ? Non, bien sûr. Ouais, ouais. Tout à fait. Un carré un côté, un rond l'autre côté. M'avé pa remark se ti détay-la, mé mintnan k'ou mansionn ali, dakor. Voilà. Bon. Bon, ok. Bon, ben, nou sava manzé in instan, hein. Bon, ou na in ti coucou à faire ? Ah, coucou tout le monde, pa kèlkin an partikilié, tout sak i rogard anou, tout sak i rokoné anou dan shomin osi. I fé ri, hein ? I fé ri. I fé ri. Ah, poukoi i fé ri, la ? I rokoné anou dan shomin, mi di, ben ouais, té, mi pas pa souvan, ben, i rokoné amoin déza. Sé sa. Ben, in ti coucou à tout le monde é à banna an partikilié. Lé bon, alor, Julie, ou na in ti coucou à faire, la ? Ah ben, coucou à toutes les personnes, ben, ke kan i trouv anou, i vien koz avèk nou, sirtou kan nou sa fé nout ti marshé, tousa. Donk, ben, mi fé in gro bizou à tout le monde é sirtou an sé périod de fèt, ben, mi souèt sirtou beaucoup de paix, beaucoup d'amour, d'entente é voilà. Ah ouais. Donk, é voilà, ben, une bonne organisation é strès pa zot tro pou lé fèt, marmay. Sé in bèl périod, fo pa zot i strès azot tro avèk lé kado, le rush, tousa an vil, parske mi koné in ti pé ousa i lé, mé na bonpé de rush an vil, marmay. I fo se détendre in ti pé é profiter du moment. Dakor. Voilà. Mé in ti coucou à la fami à Pabou osi. out papa, bien sir, mé sirtou out dé matant, ke mi èm bien, hein, Tati Dolores. É Tati Dolores. Non, Tati osi, koman ? Radiès. Tati Radiès, voilà. É Tati Dolores. Ah, voilà. Out dé matant. Mon dé matant. Dé matant, hein. Voilà, et aussi du côté de famille Gobassou, aussi. Gros bisous à toutes mes tatis, en tout cas. Eh ben, à tout le monde. Voilà. Gingn tomat, alon, alon voir. Alon voir. Toto, lé bon ? Sé sa, oui. Alor, Corinne, kosa ou la mèt tomat konbava. Miam, miam. Konbava, i sort dan la kour, hein. Ah, lé gayar, hein. Ah, oui. Bon rougay tomat konmsa, mé sé in rougay tomat o kouto, hein. Oui. Ah, le konbava, na la foi. Hein ? Le konbava osi na la foi. Ah, ben oui, le konbava, parske li va pa. Ouais, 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 ouais. Ouais, la foi an kuizine. Zordi, i fo voir la foi an kuizine. Parske dopi talèr, li arivé, li na la foi, hein. Ah ben, c'est ce qu'il faut. Bah oui, c'est ce qu'il faut. Pour avoir une bonne cuisine. Voilà. Voilà. La foi en ce qu'on fait. Hein ? Toto, poukoi ou mèt in pilon la ? Kosa sa i fé ? Donn amoin in ti pé. Ou vé in ti pé rougay tomat ? Alé, vé in ti pé rougay tomat. Mé lès ali kraz in pilon, ya. Sa va, li vé pa, li vé kraz in pilon, ya. Ouais, ouais, a di, o kouto, i plé pa. Ouais, ouais, pa rajout de sèl talèr, alor. Voilà. Ouais, ouais. Mi mèt in tou ti pé de sèl. Konm mi ékraz lé zépis, mé apré, selon le gou, i fo touzour rajouté, ben, kan ou fé la kuizine, la kuison, hein. Ah, voilà. Voilà. Pa tro de piman, la, pa zoué avèk li, la, hein, parske la, li lé vèr, hein. Oui, konbava, oui. Ankor piman, ma tiré, hein, ah, piman, tir in ti pé, hein. Hein. On aime beaucoup le piment. Ah, ou konsoi pa in rougay tomat, ah, non, in rougay tomat. Ben, sirtou si lé fad, la, si la pa asé piman, lé pa bon, hein. Ah, ouais, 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 ouais. Aurélie, bisous, ma chérie, hein. Aurélie Amoni. Ah, kan li fé son rougay tomat, sé ot shoz. Ah, li na plis piman ke tomat. Ah oui, mé sé ékselan. Hein ? É Nick osi. É Nick osi, ben, bien sir, parske Nick va, ouais, André osi, Michel osi. André, Michel, Ariel, Alain, gros bisous, les amis. Osi, Francis, non, si. Francis, non, osi, mé Francis lé la. Ah, Francis lé la, ouais. Voilà. Ok, ben, sa, zot i yèm, zot, hein. Ben, sé lé zami, hein. É bon, voilà. Ok, alor. É la, Toto lé antrin pil in pé. Eh, Michel, ou la vi sa ? Toto la di konmsa, li èm bien le kouto, mé pa dan tomat, li préfèr pil in ti pé in koté. Oui, mé apré, sé bann ansien, bann ansien, i èm, sa, bann ansien konbatan, sa. Ouais, ouais, ouais. Ou la vi Toto, koman li koz pa ditou, hein ? Li lé konsantré. Li lé konsantré, la. É la, la, rogard sa, ma fé in gro plan. Néna mèm in ti po tomat, lé koinsé dan koin pilon. Ou la déza antann lékspresion in ti po tomat dan le bor pilon ? Zamé. Thierry Jardino. Thierry Jardino. Fé ali in ti koukou. Sé li la di konmsa ke néna in pé d'moun i rosanm in ti morso de po tomat dan koin pilon. La koz bann kouyon, i trouv défoi. Ah oui. Té, vo myé ou pran pa sa pou ou ni pou moin, parske li, li la, sa fash avèk li de bonèr. Ben, mèrsi, mésyé Okuma. Mèrsi ankor pou, ben, la kuizine, ouais, pou lakèy. Ah, de rien. Konm di, in big up pou zot, koi. Lé bon. Kanal Austral. Mèrsi bien. Bien. Oui, ben, on va se servir, hein. Oui, oui. Allez, faut y aller, hein. Bon appétit. Ça a l'air bon. Bon, koman ? On me dit, ah, sa pou fé mal par la fin, oubien konm di, konm di. La, mi sa éséy manz le lapin avèk la foi. Son grin lé zone. Ouais, lé vréman zone. Li la mèt tro safran. Mèt tro, non, mé lé bon, lé bon, lé bon, lé bon. La, la, shanj in pé. Mé la, li fé lasasin, la. La, li fé lasasin. Safran, bon gou. Lé bon, ok. Ou la oubli le grin ? Ah, moin lé bon, mèrsi. Ah, ou lé bon, la, ah, moin lé bon, moin, tro, tro, mèrsi. Ah, ou pa tro le lapin ou non ? Non, mé moin, lapin, mé la, lé avèk in lot afèr, non, non. Ah, la, ou lé avèk pork in ti pé. Voilà. Ah, dakor. Ouais. Eh, bon, bon apéti, alor. Mèrsi. Bon, alé. Patrick, out zasièt lé bon. Sé bon. Koman, lapin, Patrick ? Oui, in ti bout, oui, in ti bout. Moin, la tèt osi, ben, la mèt la tèt dedan. Alé, bon apéti. Hein ? Eh, ou la mèt la tèt dedan. Oui. Oui. Oui, la di amoin mèt la tèt dedan, mé la koup la tèt an dé, moin, konmsa, ou api. Donk, fé atansion, parske si ou yèm pa la tèt, la.